kachkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan viernes 17 enero killa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi nispataq riki ya willakuykunamanña yaykullasunchik riki. Kaykuna kay willakuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan kay comunicado de parte del gobierno regional de Ayacucho kaymanta riki rimarina kachkanqa riki kay comunicadotaraq liyaykusunchik imataq pasakuchkan kay chay imataq pasakuchkan kay gobierno regional ukupi riki wawqillaykuna panillaykuna más que nada kay construcción del estadio Cumaná nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan ante los recientes hechos ocurridos en los alrededores del complejo de Venezuela, el gobierno regional de Ayacucho se dirige a la opinión pública para comunicar lo siguiente. Primero, en apelación con los incidentes de gresca ocurridos en la mañana entre posibles integrantes de organizaciones sindicales de construcción civil y de nuestra ciudad, el gobierno regional de Ayacucho hace un llamado a la calma y al respeto mutuo, instando a recibir las controversias mediante diálogo y la concertación en un marco de paz y entendimiento. Segundo, desde la semana pasada hemos atendido a diversos sindicatos que han solicitado reuniones con el gobierno regional para dialogar sobre proyecto de mejoramiento, ampliación, prestación, servicio deportivo del estadio Cuna de la Libertad América del Complejo Deportivo Venezuela, el cual se encuentra ejecutando bajo la modalidad de contrata a cargo del Consorcio Deportivo Libertad. Hace precisar que debido a la obra ejecutada bajo la modalidad contrata y no por administración directa, el gobierno regional de Ayacucho no tiene competencia para establecer cuotas laborales ni sindicales en este proyecto. En su consecuencia, no existe normativa que faculte a nuestra entidad para intervenir en este tipo de decisiones. La empresa contratista, si bien se ciñe al expediente técnico, él es el competente para contratar sin injerencia alguna a recursos humanos logísticos que garanticen cumplimiento de las prestaciones contractuales. A través de la gerencia general hemos asumido el rol de mediadores entre las organizaciones sindicales y el Consorcio Deportivo Libertad, según información recibida en cumplimiento del cronograma de ejecución de obra actuando. Actualmente se están realizando trabajos de demolición con maquinaria pesada, a la contratación de mano de obra según precisa el referido consorcio será evaluada por parte de la contratista en el momento oportuno. Quinto, rechazamos categóricamente las acciones de algunos dirigentes sociales que, aprovechando esta coyuntura, han convocado a paros y otras medidas de presión que agudicen el conflicto, generando perjuicio a diferentes sectores sociales, incluyendo a la población ayacuchana, que depende de su trabajo diario para resolver gastos en sus hogares. Ayacucho, 16 de enero 2025. Qayna punchaw kay comunicado riki gobierno regional Jorge Caborja imaynanpi kay qayninpi nirqaykichikña manañam kanñachu chay estadio Cumaná nisqan, manam kanñachu chay narika coliseo cerrado nisqanpas manañam, porque paskarunkuña. Chayantaq muyuriqninpi karqa riki pukllanakuna, pista rurasqakuna, achka riki losachakuna, losa deportiva nisqankuna, yaqa haykachkarapas, qunqaruniña entrapi huk, mas waklawchapi huk, chay iskayña, mas hanapipas karqa huk iskay chawpiñataq correni, en fin, karqa riki wawqillaykuna pallaykuna achka losakunapas y chawpiñataq karqa hatun estadio riki, único estadio kay Ayacuchopi, pues chaytami kunan riki modernizachkanku, hatun estadio suña kakunqa 20,000 personas chayna runa yaykuq y chaypiqa riki según las últimas resoluciones deportivas manaña actividad deportiva llatañachu ruranqaku chay posiblemente carnavalerokunaman chayñataq riki chay takiqkunaman alquilakunqaku, imaynan Leoncio Pradota alquilakunku takiqkunaman. carnavalerokunaman chayna alquilakunqaku porque chaynata riki IPD Limapipas chay Estadio Nacional tariki niykullan riki aw. Imataq pasakuchkan chaypis riki wawqillaykuna pallaykuna kay organizaciones nichkan CGTP aw chay trabajador chaykuna riki peleakunmanku karqa chay cuota nisqanta quwayku cuota nisqanta quwayku nispa. Kaypi riki gobierno regional nichkan manam ñuqaykuchu chay llamkaytaqa ruwachkaniku, si bien es cierto financiado ñuqayku y gobierno nacional, pero por contrata, contratapi quykun riki huk consorcioman wawqillaykuna pallaykuna. Y chay consorcio Libertad ninchu chay riki rurachkan chay estadiota. Entonces chay consorcio riki si bien es cierto paganqa riki de acuerdo a la ley de contratación civil o construcción civil o tarifankunata obrero especial ima ninman obreros mano calificado no calificado chaykuna rikan rikaw chaynallataq riki ingeniero diversos actores chaypi riki kanku trabajaqkuna, entonces según chaytaq paganqaku según chay normativa nisqanman hina, pero ichaqa chay cuota nisqantamik siempre kitanakunku mana kayllapichu sino hasta Huantapipas chay colegio ruraypi igual kitanakuy karqa protestakuna paro chaykunatapas rurarqaku rikaw. Entonces kaypi limpiakuchkan riki kay gobierno regional mana ñuqaykuchu chaytaqa riki contrataymanku administración directa kaptinchikqa riki chay cuotakunata respetaymanku nispa, pero kunanqa como es privado paykuna riki yachan pi may contratakuytapas huklamantapas apakamunku munaspaqa niq hinaraq riki wawqillaykuna pallaykuna, pero wawqillaykuna pallaykuna kaypi mana kay gobierno regional, claro, paypa munasqanmi hina publicanqa, pero kachkan huk comunicado wawqillaykuna pallaykuna, kachkan huk comunicado un poco grave wawqillaykuna pallaykuna kay asuntomanta riki a ver kaypi cargaykusunchik kay hinaptin wawqillaykuna pallaykuna imataq kaypi nichkan nichkan riki de que kay chaqwataqa hina kikinkus ruwarunku chayna nin wawqillaykuna kay chaqwataqa hina kikinkum rurarunku manam kay chay construcción civil kaqkunachu nispa ya chaynata nichkan chaynataq nichkantaq chay chaqwataqa a ver esto creo que no corresponde, vamos a un ratito manchaykurunpas kay ahorita vamos a marcar kaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna hina kikinkus wawqillaykuna pallaykuna chaytaqa rurarunku imapaq no sé ima condición yachay kakunpas tanto gobierno regional tanto tanto kay consorcio chaykuna rurarunku. Aquí está el comunicado publicado en Ayacucho Comunica, chaypi nichkan kaynanpata. A ver, vamos a saltarnos esta parte hinaspa riki kaypiqa curiosidades kaypiqa siempre mana mayqinmi chaypaq porque kayllata ninmi kay gobierno regional kaynata nin chaynas pasakuchkan nispa riki gobierno regionalman sayapakuspaqa niyman riki hukninman sayapakuspaqa mana kayta liymantaqchu hinaspaqa de frente hukninman yaykuyman riki chay pero kaypiqa iskayninta tanto comunicado del gobierno regional y chay huknin partemantapas ñawinchasunchik. Kaynata nin huknin contraparte wawqillaykuna pallaykuna. Tras la problemática de puestos laborales a los ayacuchanos en la a los ayacuchanos, nichka, Frente Defensa de Pueblo de Ayacucho, kay comunicadota hurquykamun. Ahí está el comunicado. Waqtam kachkan comunicado. Logochayuqlaq logo de Frente Defensa del Pueblo de Ayacucho riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya, entonces incluso kay kachkan riki con su número todavía, comunicado número 1, pre 001 205, chaynaraq, chaynaraq kachkan chay numeración, ni mana kaypiqa ni engañanakunapaqpas acaso kanchu riki, incluso archivasqa kachkan kay comunicadonku en no, en archivo de Frente Defensa de Pueblo Ayacucho mismo. Entonces cualquiera seguramente rispaqa hurquykamusunchik kay comunicadota. Kaypi ima nichkantaq wawqillaykuna pallaykuna. Chay chaqwataqa hina kikin gobierno regional y chay consorcio ruwarun nichkanma. A ver, vamos a leer. Frente Defensa de Ayacucho emitió un comunicado, comunicado donde denuncia que el gobierno regional de Ayacucho y consorcio estarían patrocinando a grupos delictivos para amedrentar a los obreros de la región. Imata ruwachkanku? Chay kutakuna mañakuyqa manas kay tema construcción civil kay Huamangapi kan organización construcción civil paykunapa rurayninchu. Ñas contratasqaña kachkanku, ari grupo de Ayacuchanos astawanqa chaytas harquchiyta munachkanku imapaq runankuta churanankupaq con el cuento de cuota laboral. Kay gobierno regional prestakuchkan chaykunawan riki como si fueran árbitros hinaspa riki ya kayta cumpliykusunchik ama mas chayna kananpaq chay peleokuna kananpaq nispa riki wakiq trabajadorkunata hurquykuspa imapaq runankuta churanankupaq nichkan wawqillakuna. Hinaspas incluso formaronku otra asociación paralela sutin sutin kachkan denunciaqa mana ninmi ninmillachu wawqillakuna. Huk organización paralela kay construcción civil CGTP ninku riki chay a nivel Ayacucho chay kaqllatas huk organizacionta ruwarunku. Tin chay huk organización se a nombre de CGTP chayta rurachkanku wawqillakuna pallaykuna. Chaynata nin. A ver, pronunciamiento 001 de 2025, 2025 nisqan hermano 2205 chu. Pronunciamiento número 001 nichkan riki. Todos juntas contra el sicariato, extorsión y chalequeo en la construcción del nuevo Estadio Cumaná, ni en la región Ayacucho, el gobierno regional de Ayacucho y el Consorcio Deportivo Libertad estarían patrocinando grupos delictivos para chalequeo en obras portátiles, en obras y portátiles para eventos de gore, poniendo grave riesgo a la seguridad del pueblo de Ayacucho. Ya, chay organización paralela a CGTP, o sea, huk runakuna riki ñuqayku kaniku CGTP nispa organizakurunku, paykunaqa kay tayta Oscurimatapas qatikachakunkus chay mitinkuna ruraypi, paykuna riki maypipas tayta Oscurima tarikun obrakunata inauguraspa, paykuna qipanpi riki viva Oscurima allima llaqa llaqta runawan chaqrukuruspa llaqa llaqta runa hina chay qipanpi muyukunku riki, pagado por supuesto. Entonces chay runakuna kuna riki chay llamkayman yaykuyta munachkanku hinaspanku riki kunan kay chaqwakunata rurachkanku riki wawqillakuna paykuna. Desde el Comité Ejecutivo Frente Defensa Pueblo de Ayacucho nos dirigimos, kaypi chay comunicado leyichkanchik wawqillakuna paykuna, nos dirigimos a nuestro valeroso pueblo trabajador para denunciar que el Consorcio Deportivo Libertad, quien construirá el Estadio Cumaná, al parecer, siguiendo el patrón de las empresas de la costa del país, donde habría contratado a sicarios y matones de la banda delictiva Los Pulpos de Trujillo, ¿ah? Y firmando convenio con pseudo sindicatos, sindicato pseudo sindicato que tiene como dirigente al señor Jean Pierre Miguel Ángel Cruz Guillén, de la Cruz Guillén, ya, a ver, sutinta yapaykusunchik, Jean Pierre Miguel Ángel de la Cruz Guillén, chaysi chay pseudo o dirigente del pseudo o sindicato, pseudo ninchik imaynanpi, porque mana ya chiqapchu chayqa llullataya, o sea, paykuna riki huk organizacionta rikurachinku riki paralelo a CGTP. Ahí está, con nombre y apellido, paykuna, mana kaypiqa ninmi, ninmi ancho, no, kayna chay willakuykunaqa riki miskin wawqillakuna paykuna sutin, sutin riki pikunam, maykunam, chayna miskin riki, Entonces, kaqay nichkan, quien además de hacer plantones de apoyo a Wilfredo Oscorima, chaqay nichkan kaypi, ayna kay Frente Defensa nichkan, kay Oscorimapaq paykunaqa apoyo plantonkunata ruranku, maytapas rin qhipanku, pero que viva Oscorima nis taqllakuypi, ni llaqta runaq taqllakuytapas munachkanchu, paykuna riki taqllakuychik, taqllakuychik, chaytapi no Oscorima, ni qhipanku animaqkuna rikurikurun rikaw. Ya, chaynataq tiene denuncias por lesiones, tenencia ilegal, armas, actuar como chaleco en invasión de terrenos y ser conocido como fuerza de choque que acompaña a los señores Luis Huamán Chuchón, Roger Lima Encinas Manolo Espino Soto de la CGTP Ayacucho. Paykunatas acompañan kay wiraquchakuna, ¿ya? En este grupo de personas, junto a las alias Iguana, Arturito, Chilcano, ya, de la banda de los Pulpos de Trujillo, chaykunataña pusakaramunku kaypi Ayacuchopi hasta gobierno regional y consorcio ña chay organización criminalkunataña kay pusakaramuspanku chayta rurachkan imapaq kay llamkapakuqkunata riki kay Ayacuchopi llamkapakuy munaqkunata riki mana dejanqakuchu llamkapakunankuta kayna parokunawan protestakunawan. Hinaspaqa riki paykuna churanakurunqaku riki puro, puro oscurimistas, puro chay parte de ese ima sutin chay Consorcio Libertad, paykuna runankunata churanakunqaku riki chaypaq riki chayta rurachkanku. Chayna nichkan kaypi kay denuncia, Frente Defensa, hukchu Frente Defensaqa llullakurunqa wawqillaykuna pallaykuna hinaspa sutin sutinraq churaykamunqa, ya. Kaypi nichkan riki, a ver, este grupo de personas alias Iguana, Arturito, Chilcano son la fuerza que estarían recibiendo a los sindicatos, es decir, que el Consorcio Deportivo Libertad habría hecho parte de su estructura a diferentes delincuentes cuestionados sindicatos, lo que representa un grave peligro para la vida de los ayacuchanos en el proceso germinal de los conocidos chalecos en obras, que se contratan para arrebatar derecho a los trabajadores, cobrar cupos y discriminar laboralmente a los sindicatos democráticos que existen en la región de Ayacucho. Chayna nichkan tumpachkan kay sutin sutinraq paykunam chay ruraq kachkan, paykunam chay chaqwataqa rurarqaku, mana kay Ayacucho kaqkunachu imapaq chay ayacuchanunchik paisanunchikkuna llamkapachakuyta munanku paykunata harquchispa kaykuna chay con cuento de cupo ñuqaykuman cupotam quwanaykiku según ley kayna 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 chaywan amparakuspanku paykuna chayta rurachkanku nin rikaw, financiados con ¿por quién? Por el mismo Oscorima y el Consorcio Libertad. Ya, kay comunicadopi kachkantaq rikaw, ya kay nan rikaw chay pronunciamiento. Responsabilizamos de lo que viene pasando en el Estadio Cumaná a, primero, al gobierno regional de Ayacucho es responsable de dirigir la política regional seguridad ciudadana pese a tener conocimiento de la existencia de grupos criminales que estarían usando una fachada de supuestos sindicatos. En el último comunicado que han publicado evaden su responsabilidad de aplicación de las cláusulas 16ª del contrato. Podría ser causal de reincidio que obliga a Consorcio Deportivo Libertad a conducirse en todo momento con honestidad, probidad de no cometer actos ilegales directo o indirectamente, cosa que consideramos estaría incumpliendo el consorcio por haber contratado matones para atender a sindicatos. Actualmente ellos mismos dicen ser representantes de la empresa. Chaymanta nichkantaq, segundo, responsabilizamos a Consorcio Deportivo Libertad, conformado por la empresa CMO Group SAC, Consultoría y Construcción Grupo Pergola SAC, Arriba Sociedad Anónima Inmobiliaria Industrial, Comercial, Financiera y Agropecuaria Sucursal Perú. Chay achka empresakuna huñunakurunku hinaspanku kay hatun consorciota ruwarunku y chaysi chay estadiota ruranqa riki wawqillakuna por el saldo de heridos provocados por posibles patrocinios de banda de delincuenciales y sindicatos fachada que usan a los delincuentes que han agredido a nuestras bases de construcción civil. Chaymanta nichkan, tercero, ahí está, la Policía Nacional Perú y las instituciones miembros del CORESEC, COPROSEC, Huamanga, son responsables por estar ausentes en los procesos de combate al sicariato y extorsión, chalequeo en obras ejecutadas en Ayacucho y no por socializar los reportes de inteligencia que advierten presencia de personajes vinculados al mundo del hampa. Kaypi nichkantaq, Policía Nacional chaynataq CORESEC, COPROSEC, chayriki kachkan, CORESEC es chay defensa civil kay sasachakuykunapi defendiwaqninchik rikaw. y Coprosec es a nivel provincial rikaw, Coresec a nivel regional, paykunapas policiantin upallakuykunmi, manam llamkachkankuchu a pesar que yachachkaspapas nin wawqillaykuna pallaykuna. Ya, entonces hasta policiamanpas tumpachkanku riki kay pasakusqanmanta. A ver, chaynata nichkan riki, exigimos, ahí está las exigencias después del pronunciamiento. Que se convoque a una sesión de emergencia de los comités regionales de seguridad ciudadana, ahí está, chaymi chay Coresec. Comité Regional de Seguridad Ciudadana y Comité Provincial de Seguridad Ciudadana, chaymi chay Coprosec, de Huamanga, para que se aborden como tema prioritario la posible presencia de banda criminal, los Pulpos de Trujillo, que rescinde el contrato de Consorcio Deportivo Libertad porque se estaría patrocinando organizaciones criminales, que se combate que se combata de manera seria los delitos priorizados del sicariato, extorsión, robo de negocios, robo de vehículos menores. Chayman nichkan, convocamos y llamamos a la unidad a todas las organizaciones sociales, partidos políticos, pequeños empresarios, comerciantes, sindicatos para movilizarnos y impedir la afirmación del sicariato, extorsión en región Ayacucho, que contaría con el patrocinio de la empresa y autoridades. Ayacucho, 16 de enero 2025. Qayna punchaw kay comunicado riki, tanto gobierno regional, tanto kay napas rikaw, kay Frente Defensapas publicaykaramunku rikaw, Comité Ejecutivo Frente Defensa Pueblo Ayacucho, Fredepa, copia archivo Fredepa 001 2025, 2005, 2025, chay chay comunicado. Entonces, kaqay claro y claro wawqillaykuna pallaykuna, hukchu yanqa kay Frente Defensapas ninqa riki. Pero kay comunicadopi ima nichkanmi parte gobierno regional, ancha dirigentekunam hasta parokunaman hayachkan nichkan aw, hasta parokunamanpas hayachkan llaqta runata chaqwayta munawanchik nispa riki, limpiakuchkan, manam paykunam libre kakunku, mana wawqillaykuna, leykuna kachkanmi chay cuotas nisqankuna riki, chaykunata cumplinanku riki wawqillaykuna. Ahí está, tema de cuota discapacidad, tema cuota género, tema cuota juventud, chaykunatapas cumplinankum kay obrapi wawqillaykuna pallaykuna. Y chaykunatapas mana seguramente cumplichkankuchu. Así que si hay personas con discapacidad certificados con credenciales, con con carnets, kay trabajaq rinaykichikmi, si no le recibe igual denunciarlo wawqillaykuna pallaykuna. Y igual también cuota joven, porque chay obrakunapi chay llamkapakuna riki wawqillaykuna pallaykuna, ay riki aw, manamiki chay obras del Estado nisqallanpachu, está bien, está bien, nin riki aw, quizás kaypi empresa privada riki ruranqa. Como empresa privada, paykuna nichkan, gobierno regional nichkan, creo que no sabe cuotas laborales, nichkan riki chay leypi, empresas o estatales, a nivel estatal, contratananku el 5% en tema de discapacidad. Chaymanta rimaysunchik. Y en tema de privados es el 3%. Chayta manam ima obrapipas wawqillaykuna pallaykuna cumplinkuchu. Ahí donde está Defensoría del Pueblo, donde está otras instancias, donde está, aquí podemos hacer llamado también a lo que se llama a estas organizaciones del programas, programanchikkunapa, el CONADIS, ¿no? Esta intervención de CONADIS en estos temas también. Único paykuna, no sé, municipiokunata exiginankupaq, chaylla sirvikunku kay tema privado, na, no se meten wawqillaykuna pallaykuna. Tukuy chaykunata cumplinan kay consorcio. Y chaykunata mana cumplichkankuchu. Más bien imapi peleakuchkanku, ahí está, gobierno regional nin claro y clarita, chay comunicadonpi. Seguramente Frente Defensamanta rimaspa rikaw. Hasta parokunaman hayta munachkanku, amaya chayqa kachunchu, chayqa chaqwatam ruwawanchik, solamente acordaykusunya pacíficamente, ñuqaykupas ñam intervenchkaniku, ñama chaykuna pasakunam consorciowan parlaychkaniku. Pero en realidad kikin gobierno regional y con kay consorcios chay chaqwa ruwaqkunataqa organizaron nichkan kay comunicadopiqa. Paykuna chay organizaron wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Hinaspañataq, claro, imapaq chay runankuta churanankupaq paykuna runanku churanankupaq pipas maypas kachkan riki albañiles, kachkan maestros de obras, kachkan riki obreros, un montón llaqta masinchikkunaqa kachkan riki chayman chay yachay yachayniyuq chaypi llamkapakuq. Paykunapas llamkapachakuyta munanku wawqillaykuna pallaykuna hinaptinqa imaynama kay organizaciones criminales paykunallaqa chay obrawanqa dueñakuykunqakuqa con la venia del gobierno regional y con con protección y apoyo de este consorcio deportivo Libertad wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal? Gracias. Entonces, kaypi intervenina wawqillaykuna todas las instituciones kay obrata supervisaran mana kaypiqa kay sayachinaraykuchu están munanchikmi chay moderno estadiota wawqillaykuna pallaykuna pero rurachunku ya terminonpi na llaqta masinchikkunawan. Chaqa nichkani cuántos obreros hay ni siquiera chay sindicatokunaman pertenecenkuchu paykunas llamkapachakuyta munanku. Porque acaso trabajokuna kachkan achka achkachu kay Ayacuchopi obrakuna wasi ruwaykuna ay pero poquito pues no. Entonces paykunas llamkapachakuyta munanku y paykunapaqqa cuotakuna cupukuna kachkanchu huk lawkunamanta seguramente pusamuyta munachkanku kay pseudo organizaciones criminales de los pulpos de Trujillo. Pulpos de Trujillo may lawtaq es del norte pues wawqillaykuna pallaykuna wak Trujillopiqa sapa punchaw wañuy kakuchkan wawqichallay panchallay. Trujillomanta rimaspa chay a veces Trujillomanta norte lawmanta willakuykuna apamuyki está chay tierra de donde del tayta plata como cancha pues César Acuña chay llaqtanpiqa sapa punchaw wañuchinaku wawqillaykuna pallaykuna. Es el departamento más peligroso igual que Lima. Trujillomanta rima achachao Trujillopiqa mana wawqillaykuna jalaturunkim ratuchalla. Ayacuchopim imaynapas haykanas purichakunki kanraqmi llaqtanchikkuna hawka. Hay pues distritos wawqilla como distrito Vincho chaypi hawka kakunki mana imapas haykas pasasunkichu. Hay otros distritos pero pero chaypis qallaychkarqañam Vinchos huk lawkunapipas del sur. Surmanta chay venezolanokunata qhariaramunku 24 horas tuykunku plazota hinaspa qhariaramunku. Había más de 300 venezolanos chaypipas chay sicariato, chay cobro de cupo chaykunapi dedicakurqaku suwanakuy cada hasta uchilla wallpatapas suwanakurqa chay qhariaramurqaku. Y chaynachuch kaymantapas chay a los pulpos de Trujillo chayta qhariaruna wawqillaykuna pallaykuna. Y lo más grave wawqillaykuna imaynama a ver kay uywakunqaku kay organización criminalkunata hinaspa llaqta masinchikkunata waqachiqtaraqa llaypi llamkapakunku tutanñatachik lluqsispanku suwakuypiñataq rikaw asaltos, cobros de cupos, robo de celulares, robo de mototaxis, chaymi dedicakunku kay pulpo de Trujillo, sicariato y chalequeo, chalequeo ima ninantaq chay llamkapakuqkunatamiki ya pagaway tantota mana chayqa igualito pues wawqi negocioyuq kan chaypim chay rikaw chaypa sutin riki cobro de cupos riki Limamanta riman chayqa empresakunamanta riki cupota cobrakunku y chayta riki mana pagayta atiptinñataq riki balearunku wañurachinku kañaykapun igualito pues wawqillaykuna pallaykuna kay llamkapakuqkunatapas obreropi llamkapakuqtapas chaypa sutin chalequeo cobranku riki pagaway tantota hinalla llamkanaykipaq ya ya na chay sueldo cobrasqanku punchawqa ña suyachkanku ya tanto me pertenece nispanchis wawqillaykuna pallaykuna. Chay construccionpi llamkaqkuna riki tenemos familiares chay llamkaqkuna a nivel Lima huk lawkunapipas paykuna willakunku ya chay wiraquchakunaqa suyachkanña chay punkupi chay hatun obrakunapayqa mana chay hatun obrapi llamkapakuyqa peligroso es. Mejor particularmente llamkachakunki hawka chaytaqa son dueñollawan parlaykuspa a veces pakan pakanlla cobrachakunki rika munasqayki hora o dueñopa nisusqayki punchaw semanal, mensual, quincenal, no sé, dueño pagachasunki chaytaqa riki dueñowan yachan. Mientras que obrakunapiñataq imas pasakun huk lawkunapi mana kay Ayacuchomanta rimachkanchik, posiblemente kay Ayacuchopis pasakuchkanpas, pero mana quizás mana yachachkanchikchu. Ya yachankuña riki imam punchaw cobranankuta, hinaptinsi chay punchawqa ya chay chalequeros ninkuchu chaykunaqa ya suyachkanña ya kunan punchaw cobranki ya tienes que pagar su tu cuota hinalla llamkapachakunaykipaq paganayki tantos, tantos, tantos chaypis sueldon quitaykarin la mitadkuna wawqillaykuna pallaykuna hasta más. Chayllawan wasinman kutinku. Y chaykunata kaypi permitichkanku wawqillaykuna pallaykuna, plata como cancha, mama Dina a través de Acuña mandaykamun chay sicariato de los pulpos de Trujillo. Porque chay Trujillo riki nichkan Acuñapa llaqtami, Acuñamiki kay mama Boluartewan watakusqa kachkan riki. Y mama Boluarteñataq ahí está su wayki de Oscorima, y por lo tanto también están involucrados wawqillaykuna pallaykuna, así vamos a decir. ¿Ah? Está grave wawqillaykuna pallaykuna kay situación, así que kaypi munanchik intervención, gracias a Frente Defensa, chaqa intervenikamuña, pero también necesitamos intervención de las demás instancias, pues, Policía Nacional Perú. ¿Ah? Imata ruwachkankichik, wiraquchas, ya, Coriseco, Prosec, no, pues ya hay las organizaciones sociales de base, pues, como na ronderos, aunque rondero año manan chay baño sutinchakun kaypiqa, kaypiqa comité de autodefensa, pero el comité de autodefensa no hace nada, pues, chaqa nichkanchikña, imatataq ruran kay tema seguridad nisqanpi kay comité de autodefensa. ¿Ah? Nikuq leyninku qatikachakuylla paykunaqa ocupakuchkanku. ¿Ah? Carnetniyuqkunaraq rikaw, y no, yo también tengo mi carnet, así que claro, comité de autodefensa también tengo mi carnet. ¿Ah? Y pero no estoy detrás exigiendo, sino más bien ninchik kaypi wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kay tema de violencia, tema kay sicariato, chaykunatam qallananchik kay llaqtanchikmanta, manam largakunanchikchu. ¿Ah? Porque sichum chayta dejakusunchik hinatinqa, Ayacuchopi chaqa llumpayta mirakuchkan chay delincuencia. ¿Ah? Suwanakuy, carroykita, motoykita, imaykitapas ya suwaykusunki, chaqa sapa punchaw hina chay willakuykuna suwarun qaynipaypas chaqa camionetata también suwaramun. Qayna pasaqpi semanapi chay motota kay Santanamanta. Qaynatapas chaqaya motota suwaruspanku kay Arizonapi suwamusqakuraq. Y chayna wawqillaykuna antes chaypi hapirunku rikaw. Bien wawqillaykuna pallaykuna, ña kaymanta seguramente más rimay kachkanqa. Chay obra qallaychkanparaqchu, chayllaraq paskayllapiraq kachkanku obra qallaykuta. Toda clase de obrerosta necesitakunqa rikaw, fierro wataqta, soldaqta, armaqta, chaypi sutin carpintero rikaw, carpintero en obra de construcción civil, ayudantes, peones, maestros, maestras, achka runa llamkanqa chaypiqa, porque hatun estadio rikuranqaku wawqillaykuna pallaykuna con modernos infraestructuras. ¿No? Bien, wawqillaykuna pallaykuna, aquí Torres Torres dice: el gobierno regional nos ha maltratado a toda la población huamanguina. Primero comenzaron a demoler el Cumaná justo cuando íbamos a empezar la Liga 1 en el Estadio Las Américas. Está inconcluso el tercero. Han hecho nuestro fútbol local Liga 1 traslade a otra provincia, haciendo que muchas familias pueblo de Ayacucho no se beneficien económicamente. Hasta ahí está, pues hasta los deportistas quejakuchkanku kay gobierno regionalmanta. Hayka wataya durakunqa kay nuevo estadio construcción. Estadio Américas pues tukuchkanchu, tukunanku karqa kay pasaq Olimpiadasllapaq, ni tukunchu. Mana tukusqapi chay pukllaytapas ruwarunku. Tukurunña chaypas, ripurunña chay pukllaypas, hinallaraq construcción siguikuchkan. Así están las cosas, wawqillaykuna, panichallaykuna. A ver qué hora está, ya son 10 de la noche. 10 de la noche. A ver, mana chayllamantachu rimarisunchikqa. A ver, tenemos también otros otro rimaykunaya kachkantaq. A ver, kay tema, a ver. A ver, a ver, a ver. Ah, kaykunata wawqillaykuna, chaykunataña rimachaykusunchik. Vamos a separar. Ajá. Wawqillaykuna, pallaykuna. Limapis wa Callaopis riki wawqichallay panichallay. Huk mama, huk warmi wawachanta marqakuykuspan wañukullan. Ninapa kankasqan, ninapa rupasqan. Chay wawachansi riki 5 watachayulla kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun kay Callaopi, sector Tiwinsa nisqanchik kachkan urbanización riki chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Chaypis riki iskay runakuna wañukunku justamente chay warmi wawachantin. Suqta wasitas ruparon. Suqta wasita wawqillaykuna paykuna. Y kay mamañataq wawachantin kankasqa chichanwan ruwasqa yana carbonta hurqunku wawqillaykuna paykuna. Paysi riki kay Mayra Damaris Urrutia Ochoa 30 watayuq. Según hina chaypi vecinokunapa willakusqanman hina chay nina rawray calificasqa kachkan como código 2. Suqta wasita ruparon. Kay sector Tiwinsa, distrito Callao, distrito Chalaco rimana. Chay distrito Chalaco existinchu, no sé. Distrito Chalaco, Callao también que Chalaco. Ya, entonces tapas wawqillaykuna pallaykuna sasachakuypas pasakurun kay Lima llaqtapi y llakiypaq kaynakuna pasakuptin rikaw. A ver, hukpas kachkan rimay mana chayllachu. A ver, hina kayllatam A ver, hukpas kachkan mana allin chofer wawqillaykuna pallaykuna motota riki sarurun mototaya motocicleta y chay motopi atropellamiento ninchikmi chay chaytami nichkanchik sarun nispa. Chay motopi rinman kasqa iskay policiakuna, entonces policiakunata chayta rurarun. Chaypi rinman kasqa huk warmi rikaw, iskayninchu policiakuna warmikuna karqa imayna, pero huk warmi risqa, warmi policía. Chay warmi policía kunan wañukun wawqillaykuna pallaykuna. Saruru chay atropellamiento nisqanwan. Iskayninsi riki chay kamaslla hospitalman apaptinku kachkarqaku chay observación chay UCI nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypi kachkaptin kay panichanchik manaña aguantarunñachu kay fotonta qawachkanchik, paymi wañurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Acabó con la vida de suboficial de tercera nichkan. Maypi chay pasakurun distrito de Villa Vista Callao. Y kay warmi imaynanpitaq kay warmi policía chay hukninpiwan callepi karqaku, paykuna kasqaku policía de tránsito. Wawqichalay panchallay. Como policía de tránsito paykunapa llamkayninqa riki callepi. Aw, callepi wawqichalay panchallay. Claro, chay qawanchik policiakuna rika. Más conocidos como SWAT o monederos, rika. Y paymi riki kay suboficial de tercera PNP Adriana Magali Rodríguez Verástegui. Paytami chay mana allin chofer riki sarurullasqa. Incluso fotontapas churaykamunku redes sociales para kay warmipa foton purikuchkan riki tukuy rikchaq adornasqakunaraq. Payta riki aparullarqaku Hospital Central de Policía Nacional Perú, Luis N. Sainz. Pero manaña aguantarurqañachu riki wawqillaykuna pallaykuna chay panichanchikta riki yaw trabajachkaptin chayta ruwarullanku wawqillaykuna pallaykuna. Y chay pasakurun kunan punchaw, kunan punchaw viernes 17 de enero. Maypi kay cruce avenida Miguel Grau como República Panamá o Villavista Callao nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Después se fue al hospital Daniel Asís Carrión nisqan kaypiqa. Lesiones severas. Supermercado Plaza Vea nisqan cercapiraq kasqa chay accidente en Bellavista. Bien, wawqillakuna, ima horataq? A las 8:35 de la mañana, temprano, tempranochalla chay pasakuruq wawqillakuna paykuna. Es policía trabajo sasataq rikaw, mana policía kaptinchu respetachkan, chay saruqkunaqa riki chay choferkuna saruykarinku pitapas maytapas mana respetaspa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa a ver kaypi tukupananchikpaq, helicóptero wawqillaykuna pallaykuna. Helicóptero wichiykunman kasqa kay yunkapi wawqichallay panichallay, fallas técnicas nin, chay pasakurqa qayna punchaw wawqillaykuna paykuna kay emergencia nisqantakama helicóptero tiyaron riki atisqanpiña tiyaron. antes tiyarun porque mana tiyanmanchu karqa hinaspaqa chukaymanunman kara tuqyaymanunman o sachakunaman chayaruspaqa chaypiqa riki accidente grave karunman karqa. Pero tiyarun riki chay nachiki chay piloto de helicóptero chikiqa maypipas tiyarusaq nispa campuchata rikus chay campuchapi tiyarun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chunniqpiya manaya llaqtapichu. Chayna pasakurun chay imaynanpi nichkan falla mecánica altura base policial El Tambo, base policial Tambo cercanpi chayqa pasakurusqa antes mana paqway purunpichu. Distrito del Cenepa, provincia Condorcanqui, región Amazonas, chaypi chay pasakururqa riki, chaytaña riki willakamun desde el Ministerio de Interior wawqillaykuna paykuna chay helicópteropi risqaku 11 policiakuna, 11. Pero como helicóptero tiyarurqa campopi, pampapi, chakra ukupi, mancha libre niqchampi, mana ima hayka sachakuypas karun, solamente fallas técnicas rikaw, mancharilla mancharikurqaku antes rikaw. Porque sacha ukuman, qaqaman, yunkaman wichiykuman karqa, hinaspa chaypiqa helicóptero chay altunpi chay muyuqchanta riki perderachispaqa chay a veces tuqyan rikaw. Helicóptero feotataq wichispaqa wichikullan riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunan solamente fallos material o daños materiales helicóptero chayta ruraron, chayta allichawaspanku riki kaqlla pawachinqaku helicópterotaqa rikaw. Bien, chay pasakurun kay yunkapipas wawqillaykuna panchallaykuna, mana chayllachu, kay delincuencia, sicariato manam pitapas maytapas respetanñachu. Hasta payasuchakunatapas chaqay wañuchichkanku, kunan wañuchisqaku al payasito Limonchín. Limo payasuchakuna imata ruwan warmachakunata asispami kaw chay fiestan fiestan purinku kaw. Payasito, o sea, también ha ido a Vinchos, Vinchospipas chay día chay Navidad pero warmachakunata kusichispa karqa, huk lawkunapas chayna igual, ¿no? Chaqa sicario wañurachin. 18 balataraq kachaykullasqaku. ¿Qué tal sicario? 18 balazos. 18 balazos. Maya mama. Imataña haykataña kay Limonchín riki huchallikurqa. Mana en realidad huchallikurqachu. Mana ya. Imaynanpi wañurachinku? Chay sicariatukuna ya chayna cobrador de cupos chaykunas wañurachinmanku kasqa wawqillaykunapallayku seguramente kay llamkapachakuta ya qullqiyam qam kachkanki pagawanaykim. Tantota pagaway a veces sapa contratos maytapas rinki llamkapaq chaymanta qullqi chay huñusay pagawananki chaykuna chaytaqa ruraron wawqillaykuna pallaykuna. Frente a Plaza de Armas chay maypi chay Huachupi Limapi Huachupi chay pasakurqa. Más conocido pues como kunanqa Chancay cerca Chancay, Chancayqa lamar qucha patanpimi taksa barriochalla riki. Tapas Huachupi chayqa pasakurqa. Ráfaga de balazos, pam, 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 18 balazos wawqillaykuna pallaykuna. A veces chay cuentata sukurusqa riki, ya amenazarqakuña, hinaptinsi riki kay iskay runakuna rikuriykamuq, kay runakunaqa son malas personas nispansi ayqichachkasqa. Pero mana atirqachu escapayta. Chaysi kay payasupa maman Liliana Jaime willakun rikaw. Ari kay churiy wawayqa riki churiyuqmi, es padre de familia. Astawanqa chay wañuchiqninkunataya riki hapispaykichik watuchamuychik nispa riki siempre como cualquier familia, como cualquier mama riki mañakun wawqillaykuna pallaykuna. Y allin llamkapakuq, payasuchapi llamkapakullaq, hinaspa riki mikuyta ayllunman apaykuq, imaynama a ver payta wañuchinqaku nispa riki. Claro, cualquiera pues ninchik wawqillaykuna pallaykuna imaynama a ver pitapas maytas wañuykachinqaku chay mana allin runakuna facillataq wawqillaykuna pallaykuna. Pero nintaq wawqillaykuna pallaykuna ñas chaskisqaña pasaq punchawkunapi amenazas incluso por Facebook, Facebook ninkunatapas chayta willakurqa riki, warmichanchu pikunacha nispanku riki, kikinchu willakurqa rikurqachu, pero nin riki a través de Facebook amenazata chaskirqaña. incluso 10 de enerota pay publicarqa kaynam amenazawachkanku nispachik, ichapas chaypi salvakurullaymanpas nispachik chayta rurarqa, 10 de enero lo que estaba viviendo. ¿Alguien conoce a este enfermito que le gusta amenazar por Face o por Face? Y se esconde detrás de un celular, nispa riki, chay amenazaqninta declaraykurqa riki wawqillaykuna panikuna internetllanta riki. Claro, pipas maypas imaynamá mana rabiaswanchu riki, rabianpi chayta nirqa. Basta ya de tanta violencia, no es solo mi hijo, expresó la madre. Maman nichkan riki manam wawallaytaqa chaytaqa ruwachkanku. Chay violencia nisqantaqa lliwta, claro, pues lliwta ruwachkanku, hasta payasuchakunapas mana pipas kanqa. Sapa programaypi kaymanta rimaspan manam pipas librechu. Kaymanta cualquier momento, pitapas maytapas wañuykachinman chay sicariokuna, chay corral cupo nisqanqa. Mana pipas aytapas payasos, profesores, payasos, tendayuq, restauranteyuq, hasta policía, hasta militares, ¿no? Hasta congresistas. Y chay kachkaptinpas congresistakuna upallakunku, mana allin leyllatapas ruwankuchu, wawqillaykuna paykuna. No les interesa nada. Chaypis Huachupi riki, chaychiki limunchikmi. Huachupi riki chay vecinokuna, riqsiqninkuna riki mancharisqa kachkanqa, imaynaman paytapas wañuchinqaku nispa, Limonchín. Ancha kuyasqa karqa porque chistoso chistosiaspa purichiq riki wasin wasin mayman chay cumpleañoskuna kan riki warmachakuna kusichiypi chistikuna ruraypi riki, más que nada fiestas infantiles nin chaypimi kay payasuchakunaqa purinku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Ahí está. A ver, chaykamallaña chiki kay rimariyninchik porque a ver tardaykamusqanchik, pero igual ya estamos 10:20 de la noche, wawqichallay panchallay, kachkanraq riki achka willakuykunaraq, pero ichaqa manaña atipasunñachu riki wawqichallay panichallay chaykunamanta rimarikuyta rikaw. Entonces, ¿qué hacemos? Ya simplemente nos tenemos que retirar, pues, ¿no? Tukupaykunña kay programallanchik. A ver si tenemos algún mensaje, mari marillapas kachkan, chaykunata ñawinchaykusunchik. ¿Dónde está nuestra página oficial? Vamos a ir a ver si apurawan pasakuptiy mensaje kasqa. Por si acaso vamos a revisar antes de irnos. Bueno, no hay más comentarios, así que nos vamos. Nos vamos, nos vamos, nos retiramos. Chayna wawqillaykuna paqarinkama tutamantakama y gracias por los saluditos. Llapallaykichiktaq, llapallaykichikpaq. Gracias por los saludos. Chao, chao, chao.